jalo boni berludu tapi nasahat muna luju-luju di hamiat kadelan di Panamokan las disoma orang raja nami disoma kamu bodong mula-mula disoma lihat maulah berkumur penilai kami anak-anak kita kilo kamang raja bahagia di saat sana yang peluk galang ni aku sudi toparan deputa raja pare yang disini bela uli marohani badanmu amang raja nami yang suri pada las mana rohani patutmu gawe tada mumma Ikuni galang terbang kayu galang Pangadalanya Raja Banyana. Kita sa napatikian asa tadaw-daw kumparan ng punta Raja Banyana. kami jaga buhut marlas miroha ima diulaw apala senaryo di pasar ingat-ingat kali per gue ribu-ribu soone ng rudang-rudang na jagar kaya mo ang pidulinamin takas putu apala di tikyo sisa datangnya kita Laos di sima di tangyang nami tuha muna sa luna pinapare apunta pamaharaja di tikyo di pasahalay tuha ni matokamo Batutu somoni Pangarelian sabar nang dabot ni hamuna sisada tahima motong sisada uluwat asal sawan ni nagatuwa na orang nami rumai may adok naima nakidorka saya itu buat anak nabi sukmamu dok gurumu namalo takas marroa Batutu asa takti madalawalang jadi bilang bicara ini asa tubuh kadiamu anak pertahi ulu balang dok gurumu parmas jala parene Batutu saat mamotong len magulu jadi bicara horas Batutu jadi di sohon kita ganitang yang terditikyo diberi kami doa dong uning-uningnya dalam tamar-tamnya jadi angang perbulan prakosif angang natalo angang paguloi bandalang mazolo kodang gula-gula las padunga to kodang liat kodang soba dohot hasa-hasa si tiyo-tiyo Las di zona ada ng mga barabarasay mau lihat ya bisa loh Saka na Pangarelian Tokarnya punta
Bagasio. Nakaranayan, kerasan Pakpur. Barero Ramos Pakpur. Bolas! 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 Oh, lihat ya. Madu. Bisa para saya. Asal mengarah dia. Rasai toga sihite. Ala orang pangarana na sida. Babasa atami tu toga si Mamora. Toga si Mamora. Ala orang pangarana na sida. Para toga si Mamora. Gabas ala heras. Majelas roanami. Diretta muna. Imamambay pertangan polon di luar Bakaraon. Molo pertangan polon ina om masyara pangiduan. Pangiduan na gomos tutuhani. Huwigi kami naki diaka pangiduan hamu hasuton pinopar ni pamuaraja. Gabe. Asa mangido hamu. Tutorok pinopar lampu majuna lampu warong dipangkat mulai sa desa sa pusat. Kami pesa toga si Mamora martangnya. Moro hubereng do. Moro hamu pinopar pamaraja manulang. Nungasar barita pugaluan. Tudesa na wali. Jara pangilo kuna. Nagtapa mani hamu akapakar. Tapa pinopara. Tapa habisukan. Ima tangan namin toga si Mamora. Atau sa udaw mamu sa ratangnya. Nung saya ulawan pertangan bololon. Atau mandolai tanya muna hami satu ke si Mamora. Bitang narumiris, opu na sumorok, idolong ipukal tua. Di hamuna, pinopar di Pamuaraja, yak kau sudut na poso. Tuba na iri mau tua poru,
sama tulah asal aturan. Matutu. Hari tama pagabi at tumanos kanuan. Hari mamagabi, lungawi kang takas mas kaluluan. Matutu. Sansong sa tumagutu malina. Ipunyan niyo lang, nileng mahang mangung satu pagabian, satu perhorasan. Anak oberik kami ulbok kamu, ogong sa maguran. Atong na malo nami, asa manonor kami. Bahay magodang mula-mula, bahay kodang sopa, kodang liat, las padamu hasatan setuju. Bisa memahami mana para saya. Bersiap-siap jabar. Baik nama, pada orang-orang Tuhan agumi kami, terjadi musuh kami, Tuhan abolas na pila. Tata mo tayo. Boleh ada menang di Punguata, Santa Bigoda, di Luluan Napiras Sengawan, Luluan di Horja, Sinabela, Simanulak, di Usianomopu, di Hamuna, Poparaneo Putta, Pamuaraja, Simanulak, Namarha Marangi, Narosya Tangaratuan, dohon na tinggal di hutan. Nung adisong kami marnatapak, hahaduli muna, parjauh suhak muna, peparan na punta, tuan na bolas, sinabela, rap dot boru, bere dot ibebere, na adong tinggal di bonani pasabito. Na si pakilala do hita, sisa daw laut do hita, sisa daw lumon. Di gombado di jojo muna, nung adisong kami marnatapak, peparan na punta, tuan na bolas. Jalalas dihutidor kanin, disanggul marata, rudang-rudang na jagada. Namadongan itami ang muna, las dihutya kay natado, boni na marlumpi. Molo tu boni pewenong munay, siyang ma, tugabena. Jalasong natin na ito ang madokonon nami, asa pirma pokki, bahul-bahul pasalongan. Tami ang nami tamat na nomor 2 debata, dihamu salumna, popara niya punta Pamuaraja Simanulak, na tinggal di huta, saksonin ang ipakaraton, mangihong boru muna, bere do ibere muna, tira tong muna, luju-luju ma atong akan Matutu. amang suhumpulon nami, takas do dibere kami, tapak na do pajumna, rimnitahi do gugona, disoto hamu salumna, na marhamaranggi, saksonin ang boru muna,
bere dot ibebere muna dia musaluna koparanya putra pamuaraja simanulla dari dot tong semua nata tua nama dokter silalau suruh guruina silalau itu nama me dot nambar mutu alai sudah dot nambar lasgiroha jangan tanya nanya tung amat tadi bata anggia prahitia pertamina ngapulonon di saut tonatung di hamuna ganung bersara-sara na tinggal di huta saksoni yang kaya di pengaratuan asa somon atas tutur medokonon nami asa bintang narumiris topuna somorok di belok di purbatua kami yang nami tomat tadi mata di budian nyulaton di aku dinawado anak riris baru torok tekas doma pusat tuna sarmaju asa taki menawalang galinggang jalagalege tuh watong di hamu anak pertahi hulu balang jala anak sigula-gulangan barumu parmas jala pareme jala takas namoi papulaya asal sasa di solo menna tinogu tuwaktean di tahun di tikaras di budian nyauleton di hamu saluhunga peparang ida pumpang waraja simanulla na tinggal di huta song-songonia tungna kana di pengaratuan dapat apa sumpah mutu jolon neron dari ida parbuena di gono di perdagion gono di pertordion lele kamu mengulu satu penggabian satu perorosan jala saya tetap di ramot itu pandai nami naik manotrong hami nomor marangi baik mamang godang mula badomu tu godang sopa baik godang liat las disima dohot godang nomor marangi las badomu tu sitio tio las bisa kami romano duli nami boleh semangat silakan naik bulan 10 Manabori hatatangiak baru diharusnya sinabila sinabula sinaga sipolo nainggola saya baru diharusnya bersiap-siap ya menador semangat bersiap-siap ya berhati para Dewa semangat. Jodoh murah dan nami ulau las niroa ulau patang yang puluh mau sama dia kapal-kapal naik si pasahaton ni amat taraga inga naik ojak kolam ni amat tanah tua dewasa molohami raga nami mana bori do dia katang yang pangidong muna mahami baru muna mar pangidong yang berdalam kamu tudoro dapatan nauli hamu maka raga nami tapi ka sulukar tumapor di bonana tapi ka sa daulaw saok na sinakaman ni Roa borat sama ni mga natuan borat tatok nang nari ko na patok dami di hamu at kahula-hula namin kaya nalamitan yang namin rata namin huwag kami doon pisang tong-tong do ringi si Josara 6 peso sa dia rata namin
tak sudah purung ya sota kopalia, tak sudah humarajanami nampe sota dia. Saya itu tonggi nama panaili ni hamo rajanami hule nami Pak Moharaja Nabuluni. Kata ditolong mati na tubatyan pasatamen na cobanami rajanami. Lord mahamuna patan tupan kalian. Anak nama nami. Nai padaton pitan citong ki mahami. Lord cobanami tu raja ni ulun anak. Nai mamang kota coba. Las baruman non tuada cici. Las bisa kami menawi yang monggo. Mana ada tu lah.
makanya. Oh tipe, agak lagi awal kan? Kurang potong. Baik kamu. Oke. Oh iya. Lanjut. Asa si titik masih gopak bolak-bolak pangarabuna. Tuk songonopen na boy tarpatuban. Popara ni manula pamuraja. Saya godang ma pinasuna. Otik si budak-budak budak seperti tadi. Dia batama ma masuk-masuk. Do mana baik pasti masuna. Tulus berpembangunan ni Huriata. Horas Madinah. Oke. Martawa kaina. Boy. Iya. Asa masih tangaran mahita hudul mahita denggar di kursi tabe. Malate kepala nami dua kamang malate Tuhan. Kinopar niya puta pamuharaja. Atas nama panitia pembangunan ni HKBP Sinambela Simanulang, kami jongjong disong sebagai bendahara kamang. Tumasay mandok malate gudang dohami tutuhan. Dileho Tuhan akan tujuan nami holong nama si holongan kadang matutupi nopar ni raja panguhalan dijulo si aduan ditong-tong si harungguan dipudi si paimaon ang kia masor matuha makamang mangihut hanya kena poso asa sama nalido ni natua-tua ma napurat tano-tano rangking marsiranggongan tumpe badat tapadau-dau hamu di pangaratoan kami di Ponapasogit satu hatama namang gonggong. Matutu. Masih tabatua perlinggoman di Sigorot. Debatanya sila hotua. Horas mahita di Paroro. Matut. Atong songon
tua masari nari dokono nani akama. Sahat ni solu, sahat tu boteana. Nunga tata ulah pertanyaan bolonon di pamuha raja. Sahat mahita liling mangolu, sahat tu panggabean. Mauliate horas. Kau gala-gala membaca kita di Kita Sakrus baik, lama aman. meri Tuhan Yesus. Dia lihat si Paulus kuria kalatia. Tangi yang kami, kuriata HKBP, sinabela si manulang. No sudah popara ni pamuha raja. Totong dirongani Tuhan di mata, diramoti Tuhan Yesus, jangan digonggong di parbadia. Kita baik amang pendetana. Ya, langsung ini dia mang preses terkhusus. Ya mang preses nami, preses dairi, mau lihat mak. Lihat kamu jadi si penganut tukar kecil. Panupahiyon, marhite den yang mang preses, sahak ma. Si penganut tukar kecil. Tupak tuhami, kuria KBP sinapela simanula, songon dalan laho pauli-ulihon, joroni tuhani. Nang disudah kata yang muna manami nanami, nang disudah keluar bersama raja. Mauliate ma, upasahat kami saluhutna, tangian nami, saya toktong ma di basu-basu Tuhan, sudah peparan di pamuha raja, mulai olat nyon, rodi saleleng ni lelengna. Soni mahata mauliate siap kami, horas manita. Horas manita. Mauliate ma. Marsi Pangano silakan. Las kamu jawaban yang permanganon ya saya hutan dari las penganut. Marulupulo malas diroha kami patumahon ulaw-ulaw. Pasang ako kuhar mo na banyay. Tuhan korsea do kami. Terbang do tanganmu mamasu-masu kami sa luhut na. O para ni manulang pamuharaja na adong di Portibion. Jala kami na pumudison noay. Patuluson mo do agka pagiduan kami. Mauliate diho. Isariho ko do totong si pangano si inumod di kami. Pasu-pasu mo gabi gogo na baru di kami. Pasu-pasu ng akadongan nami, keluarga nami, di dia pena sila maringanan. O mana-manariho narikot di modu na sida. Mauliate maniho, urasi kami siya dosa pangalasyon nami. Mari ni Yesus Kristus dalam mata niyang nami. Amen. Bro, kamu masih penganut itu saya. Sititik masih gopa, golak-golak panganahun na ito bisa ngoripe.
Bagaimana tulang pasu-pasu daun ini? Marga balado, iluluyo mak na isi. Naru. Baik memang asarohan lomba-lomba anak pulang nameo. Baik memang baru lomba di sini. Kita udah dari Madinah kene. Jangan kata kita pergi, mengarang pulang. Hula-hula namin obat sa pangortoran mahamok kabulang. Hula-hula ni Siakangan, Pasaribu. Hula-hula di Saratoga, Pasaribu. Hula-hula pemulihan ni Raja Jolma. Hula-hula Nababan di Siamuna. Songonima di Somba juara tuh. Oh, baru Lubis Raja Jolma. Siamuni Nababan Musai. Datu Utara Baru ini apa? juga di Siamuni Lubis Musai. Ayo abang nanggo. Jadi Songonima hita na magdaan. Oh, Jadi harga harga Lubis. alam mo lang pinibita siya Cara dia makan na magalo at ang baruta. Ito Pwede ang kasauday. Amang muda. Nami waktu niya muda. Lohot. Bero nami. Mute. Paneng. Lohot. Sinumora. Roha Montosor. Asa isa pa niya amang muda. Songonima atlon. Nang siyang ang ginami Raja Jolma. Kasama tu ang ginami ison Upu Bonagan. Ihita Koparanyo Puta Raja Jolma Nawali Roma dapat kabuna ima tutataran na bidang lubuan na godang tungkol dibuga sa tikyo. Dari takasto dohot na mandok muli ati godang tuangat tamat pura dewata. Di siya niya sido denggan niwasana. Di holong ni rohana. Apala tungkol dibuga sa tikyo ti hati yaon. Ima totok kita. Di naroha mi mandapat kamuna. Dibuga sa kahibason. Nang songolibe hamuna na huda potok kami. Takas bermuain ala ulah tempat yang ngapolo. Jadi takas begitu nang pola salah habi manusia deh. Jadi bison asa tek main na mula ni gondang, sesar mula ni tortor, siu mula ni tabas, sukun mula ni hata, sise mula ni luhum. Nama di si mahami nuain tuhamuna ima manulang ima pamuha raja. Jadi takas madison. Satin na singa di bukulan ni Sopo. Bakona do manise molso binoto. Dia malaklat na, dia monok na. Dia mahatana, dia manidot na. Marata Raja Ramira Jabalun Marsok bahami di antara Nabi yang di Rubiat tinggal tuhu di nabaran parangina Raja Ramira Jabalun nanginongi berharami dia kapasu-pasu naik hurang godang asa tuh takas doi di bodoh da tulang asang kia di pasu-pasu Tuhannya selalu na pinopar ni na porumi pinopar ni sudi pamuharaja na adong di dia portibion na batua na magodang doot na soro di sol asa ni dia Tuhan hagabion hamoraon nang hasangapon tuang ka ari na bangihon ima si takas na Raja Bulun tulang na basa sitang yang kerong mutu jadi na bulun asang kia la dos rohanami songon
natinang yakon ni tulang nami najolo tu akka boruna ima akka na mamopar kami tulang labasa. Oras matutu jala gabi matutu jala horas dihita di akka namar hula marboru. Nabi natupa muna ima sada partam yang bolon ima manulang pamuha raja asal dia dihoro nami tutu kakasapala tongkot di bugasa tikyon maka botok kabuna ima raja di hula kakas matutu rohami mabuan ima diaka eme namar ludu tutu asang kiat matutu marhitihon ima diaka eme namar ludu nalau pasahabat nami tuamuna sayang kiat matutu marludu matutu diaka bangga biak parhorasan nang somrinaw dinadinggan nang somonipe diaka pagcabotak parsaulian nang somonipe di angka pangkat di hamuna ima raja simanulang pamua raja jadi takasto tutu di son dihamis yang hula pasaribu takasto tutu manggiat matutu martamiak kami atong tomat tamar tua debata asam kiat matutu marhitehon eme namar lutu ima huti nami sayang kiat matutu dia Tuhan matutu dia muna diakka sikajang yur dia Tuhan dia muna diakka ima si zaman dapani akka si zaman di tangan sayang kiat matutu dia muna seluhuna dina ngakok pia muna tu belok sayang kiat dapetan diakka propaganda lomak matutu nang somonipe dina tuat tamuna ima tu toruan sayang giat dapotan diakka aina tio dihata diakka ele namar ludu tutu sayang giat matangki jala walang garinggam jala garege saya hubungan dia mula anak negara partayu lugalang tubura boru parmas jala parege bukan bang tutu asa firma koras ini poki bahul pasarongan saya firma dong tadi mulai 7 nyarior saya luju-lujuma dia kadalan yang kapas saboran jadi ala ni heti namar ludu dobe pinasahak ma tu hula-hula si nomor 2 nababan dapat munasaru namar sararo mangido kami yang kuamata namar tu daripada kalau ini orang lain masih ada Tuhan dan kata sekolah kita sampai 122 yang sarah bohong 2 sama bidok di sini. Ilma dekat naik, gol sorang naik. Molotuk kuhu sardulan akan namar hahamarang. Somon miak na khusus diu. Bola mabawar sa tumise. Tumise ni si Arom. Dena bola mabawar sa turapuni ulusna. Akan baru. Ibaga sa tekyo ginamangi do tami ang kamuna tumata marturi kada marihiti kami hula-hula muna. Tangi matong amatan marturi katani sa hapon na jamuna. Na pinangido ni roham ni baka dikinan ko. Ima tutulak. Ima markikiti haga biyo na paroko. Asang apon buka disuot. Nah, itu punya kabak betuan kami kau. Iya, betul bersama kau dilihat portfolio bapak orang pengarah jadi. Bersama tong amatan markuari bata. Marhite di bagian mengambil di som. Doa karena pulang mabuan. Menapir, marlutu. Bersama Tuhan ta. Marlutu madia muna hage biu nabi suhut. Iya, betul. Doa nama Tuhan kan ingro. Doon akat ibagpagkat asa marhidei lamang nasiroham matapatamba dihabuna ko parang ni Borunami pamuharaga si Manula iya matututulo kang baru bisa ni rohan muno aja batuang katik kineng rolam tu sarah nama hamu sarah hamu sama deyonay tok katok mardua sama deyon tua sahabat tudurok sahabat tudurok nasong lo jantulok natakas masih jauh-jauhan dia kasih lomu anak sedikit pin takas boya untuk masih kesukuran dalam bola tu awak kena orang lebih dia kena marah-marah kita berhula baru takas boya untuk masih kesukuran bersama mata nama tua bata di sahabat mai bangun atau katik kinengro di leho mah torong di situ ni anak situ ni baru anak nauro mangiu dah jika lo betul di tempat masih harus kuat dari kuli tetas
si pahimahon atau permahan sama tak bakahi panggulo na sa mata siyo panodang sa mata nyari tangan bohi sa mata ni bulan paningala si bulatali jala nawalatali di huda na orang-orang di balian na anak na mako makahi akan natapak di dulu na kompong di jaya anak na holo pangalut na pangalut tumakasan ito paulaya sa matuantay di salud na may ya mo na ko barang di marunami di hapon may pasok-pasok na doang kabik na nengro diangka na masikola nila humabisu kabistarani latsongi manang diang kenatang pamatang na walaupun na sarap terok at lubana sida dili hanawatama di na sida rongkap tuang kabik na nengro basa mabuhantay dito ako sumahyawan tuang kabik na nengro dili ako maanak na maramatay no boru na tagkas maru pano dahil maru asi maru ang na martu ay bata isa ko tayo na apu dia buat muda dong tua dia warna muda adik dia bilang muda jangan sinusudung na saudari marmara matu tua sa hawaro di situ tak main terus sabang nawalu paru tuh habang alirik permata bangalu-halu di balian di Majapal di Toruhara barang galu-galu bersama untuk tamat dari kata di hata masuk-masuk ng bahasa kami ito hatunay ang pernami nulayo sa orang isa ng lilinga di sa pagdabatami di habuna tuang kating kinengro jangan kung takas mayan ng ako muna parto nga ni Jado ataon keretaban pinasama Raja Yamang Guru meluntungi doa dan dua-dua marta putih na bulung marbona sakkalan marnata do sud marnata na pusau gasan alai Raja Yamang Guru parbuani basta Muhammad na sombar kota tulang da baban dan na dua papenana tagi anani sadado Tuhan munabu alai nakas doa Raja Yamang Guru na marningot hani hula-hulang tulang mangihut ko dahahagi saya diingot Raja Yamang Guru nami hani tulang muda burju las rohangani mangihut ko dahahagi lawa sahato pasu-pasu asa takas dihamuna peparan nina Guru nami ima siahaan juara toba si nomor 2 Raja Ijolma, si nomor 3 Datu Talai Babana, nak si Raja Siapudani, ima bonani air. Saya datang yang nani, hami hula-hulamu. Di gadu percumpangan, nang di ulau munape, tuhami molotung mangarerak kami. Di Raja ni Bangburuan nami, managang pasu-pasu, marhiti ulau, pertanggiangan bolon, nabi natuba muna. Di bagasan Partikyanon asara makatamu tutoru rambangi pun tugijang songon lo tiap dulu nama si tujuan song nima tagap di pasu-pasu jalong muna siang hami saluhut na hula-hula muna song ninang siap tulang muna nang hami tulang muna na burju anggo nama masu-masu abanta pardengga basa ido alai dalam ni parhiti apa supasmi di suara ni Raja Yamang Guru nani lagi asa dapot hamorao dapot hasa napon aku haga bion diriri rohanani lagi di suara menunga betong ris-ris alai tong betanya kono nami asa songo dalian ya turui jumpang haga bion jumpang hamorao laki hutma hasa napon di hamura peparan ni Pamaharaja Raja Yamang Guru nami. Sahabat kami sama cilok di situ tua. Asa kita menaruh diri di dolok ni perbatua. Di naunggari hamu, peparang ni Guru nami, Guru Panguhalan naunggari. Totong ma di purian nalupe. Marhite ulau pertanyaan abolonon. Lamris-ris lope hamu tubuhan anak. Song ninang tubuhan Guru Toro. Ya dunggade Raja ni Pangburuan nami dapat makan silita ni rohamuna marhite hamurau ang asangapon songon na niiging ni rohamuna ini
Tubuh di hamu anak pertahi nang boru si pusu bulan. Asataki bina walang galigang jala galigi. Di budian ni uloto, dinita ni ulau dauli na belgaon. Si tubuh anak pertahi mau jala lubarang. Boru muna na maluma jala parene. Tutung sahat manauli, sahat manadenggan. Jalau muna peparang ni boru nani si boru pangulahani, boru panguhalani. Tutikin aneng ro, asa sahat masulu sahat dibatian, sahat mana pinita ni rohamuna tutikin aneng ro, sahat mamu gadi, sahat ma jala orasan. Ibarat mauliani, sian daupung datu tala ibaban. Surat telah dialogkan gitu. Jadi mulai dari itu atas. Magasi na niya magkaramang corona na rin. Nauli raja namin. Jangan apa lagi corona. Jangan aku iring akan berpendidikan dua macam. Mulut pun nong berpendidikan, nong tapatupa, nong pinatupamuna, akan amang corona ni, ima ukumuna, pemharaja. Tetakas do di pasari daun di sini. Ahmad di pasari daun napi natuwe munay, tanang masok. Mula sampai hujung nakin jamitannya mengparisasi ahado maknani no pinatu pamunai negeri somi kan masuk betul benih dibaca komerdami ham jalur kesini ni orang murah tuaka namek met nama godami asa tulus atau berikut yang muma mengulah seorang natino namun di jauh dibaca Munak kamu mani bituat bilang mana kesiamu, tapi hot haporsiamu. Asal dapat hot haporsiamu ni, menanian terbayang mahamu di napi nuk kamunai nama soba na tu aropan ni di bata. Tawason nama damai nasihat di bata, nian di tonga namuna. Ibu magur makan nama met, tek serum betul makan nama tua. Iya mati tu. Dia kena dibilang dekat persekolahan. Asal dia malam dia cari di pasar. Mula nang dapat doaka arkat tiki dia ka anak pemuna. Ang dia ma gira ro je rakat miterdina sida. Mati tu. Asal dapat ma soan hata di situ tua. Lemak silijuang lemak sobina bohan. Harap na di munani pasogit. Horas manang di pangarap tuan. Matutu. Enes kebetua benida si pelorot. Amat tadi batano nomor 2. Horas nama musaluk nari parorot. Matutu. Matutu sahat disuruh masahat matu botean. Numa sahat pangino bayak ko pamuna pinu kamune. Saya sahat mamu horas jalagadian. Matutu. Hataki hatatabahan. Nomor ni dopung Raja Siapudan Koranai. Satabi gulang di bunga na mga siroha. Perjuno sehari Modo moriate do hita tutuhan tapang hingga pasay salah asino holong na ikapoy masaw di inalog. Jadi amang guru itulah si arga purba nasian bani batao lo laut Tuhan sian kola mula te matulang negara dua secikarap mula te matulang tapaduli rodohan membuat sehutian ima eme nama lut gabe itulah zona manguru somon hadang struktur menokong kami eme stapatu amen na pangenggo man siboro Tuhan tadi watama masih pasu-pasuna Tuhan jala torong pinopa iya matu bintang lalu nuris mena didulur ni purba tua anak pilihamu riris jala marpangkat nabui panukuran luhut buru nama mora nabui pangulayan iya matu ululunga mamora jala marpangkat saya tok-tok ma belamoti Tuhan dan Yesus iya matu jadi sohoni masahat na sohoni ma atas yang kami pun
Jadi nunga di pasar tulang na paso-paso. Kami dia kau tutinami di dalam nitam yang nami. Baik kamu nak pertuso. Jadi betul Tulang tak. Tulang pasaribu. Siap bulat pernik ang idoli. Tulog tagalo dulu siap tu. Tagalo dulu. Siap bulat pernik anggi. Om putro kasaur. Saya kamu diwakili angginan. Diharap gimana tugasau. Siap mulai dapat tugasau saat 20 sementara. Kesehatan na sadamang dua di jalan parian. Untuk tidak curi. Hari sotulang tanah itu, lihat matulang nabasa, lihat matulang nabasa, lihat matulang. Pulang ayo, pulang ayo. Masa kalau siap tidak tuan, kalau siap tidak tuan, lalu. Aku lagi dulu ni. Mana tulang? Iya. Kalau ini dah yang kita. Diburi.
ruhun lumasahan yang di masahan dahang alayong ulos siap ulang muda bujulo Pinopar ni Maharaja Siguro Maharani ang ruhun yang itu may masahan Lasmawani Raja Pamora Siapa pasapara pada satu hula-hula 5 dapat beruna 5 dan bersiap pemilihan